الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith nimero 109. عن أنس رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Anas bin Malik رضي الله عنه. Finn gagn lokazion ekout enn tipe lor li. Anas bin Malik, bien koni. Li raport konsernan enn lot sahabi ki apel Anas ankor. Lot la la apel Anas ibn Nadr. Anas ibn Nadr, ofet, se so tchatcha. Donk, Anas bin Malik, Malik se so papa, e Malik so frer, li apel Anas ankor. Donk, tchatcha avek neve, toulede apel Anas. Lot la la apel Anas ibn Nadr. Alor, li dir, Anas bin Malik رضي الله عنه dir, غاب عمي أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر. Mo tchatcha, Anas ibn Nadr, li finn absan dan batay de Badr. Alor, batay de Badr, nou kone, se premie batay ki bann mousalman ti livre kont bann koufar, kont bann moushrikin. Finn pase dan Ramadan, 17 Ramadan. E donk, Anas ibn Nadr, li ti absan ladan. Boukou sahaba ti absan ladan. Kouma nou kone, ti ena selman 313 mousalman ki ti partisip ladan, kont plis ki enn milie bann koufar. E bann mousalman finn fer viktwar. Kifer Anas ibn Nadr pa'nn partisip ladan, dapre bann riwayat, se ki bann mousalman, Rasoul صلى الله عليه وسلم ek bann mousalman pa ti sorti pou al lager sa. Kan ti pe al direksion Badr, ki enn plas enn tipe pre avek Madina. Seki inn arive, bann moushrikin, letan bann mouhajir inn kit Makka, bann la inn konfiske tou zot bann dibien. Inn konfiske tou dibien bann mousalman. E lerla, bann mousalman dir, "Be, anou rekiper nou bann dibien." Donk, se pou sa ki zot inn al intersepte enn karavann ki ti pe mene par Abu Sufyan. E lerla, ena bann sirkonstans kot sa finn amenn ver enn batay. Kot bann mousalman ti pe diskite ant zot, eski pou lager ouswa pa pou lager. Donk, sa finn amenn ver batay Badr. Donk, seki fer ki boukou mousalman pa finn ladan parski pa ti al pou lager sa. Alor, Anas ibn Nadr, رضي الله عنه, li, li pa ti ladan, e donk li finn boukou sagrin. فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, li dir, غبت عن أول قتال قاتلت المشركين. Mo finn absan dan premie batay ki to finn livre kont bann moushrikin. لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع. Si Allah pou fer mwa temwagn enn lot batay ankor kont bann moushrikin, Allah pou trouve ki mo pou fer. Savedir enn langazman ki li'nn pran. Li'nn sagrin ki li pa'nn kapav partisip dan premie batay dan Badr avek Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. E la, li pe fer promes ki, si Allah fer mwa temwagn enn lot lager ankor, alor Allah سبحانه وتعالى, li pou trouve ki mo pe fer. Savedir, li pe dir ki li pou fer enn tel aksion ki Allah pou kontan. Donk, li'nn pare, li'nn fini pran langazman pou li partisip, pou li lager dan prosin batay ki ena. فلما كان يوم أحد, kan finn ariv Uhud, donk apre Badr, deziem lager ki finn ena, se batay de Uhud, ki finn pran plas pre kot montagn Uhud. انكشف المسلمون, bann mousalman finn sorti depi plas ki'nn met zot e finalman batay finn vinn difisil, kot lerla mem finn ariv enn, nou met li ant gime, enn defet, koumadir, ki'nn arive, kouma nou deza kone, akote montagn Uhud, ena enn ti, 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 ti kolinn, apel sa Jabal Rumat. Rumat, se bann arse. E Rasoul صلى الله عليه وسلم ti met enn sinkantenn arse laba pou vey enn pozision stratezik. Li finn dir zot, napa bouze zame depi laba. Kanmem ki arive, napa bouze depi laba. Letan batay pe deroule, bannla finn konpran ki zot inn gagn laviktwar. Donk, zot inn bouze depi dan zot plas. E lerla, par deryer ti kolinn laba, ki ti ena? Ti ena Khalid bin Walid, رضي الله عنه, li pa ti ankor mousalman sa lepok la. Alor li, li'nn pran so larme, li finn vini, li finn fer letour, lerla, sa finn tourn dan lavantaz bann moushrikin. E pandan sa batay la, lerla, ti ena enn kafouyaz terib, e donk finn bizin bat an retret, e lerla, Seytan ti kriye. Shaitan ti kriye, "Mata Muhammad," ki Muhammad inn mor, sallallahu alayhi wa sallam. Linn fann sa nouvel la dan zorey dimoun ki bann la inn touy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, sa finn kre enn pli gran konfizion ankor, enn dekourazman. Donk, dan sa kafouyaz la, samem ki'nn ekrir isi, "Inkashafa al-muslimun." Faqala, alor, Anas ibn Nadr, li dir, "Allahumma, o Allah, a'tadhiru ilayka mimma sana'a haula," yani ashab. Mo dimann twa exkiz, mo dimann twa pardon pou seki sa bann la inn fer. Sa bann la, kisannla sa? Se bann arse ki ti met lor Jabal Rumad pou vey sa pozision stratezik la, me zot inn bouze. Zot pa'nn respekte lord, zot inn bouze. Donk, mo dimann twa pardon pou sa bann dimoun la. Mo prezant mo exkiz a twa de lapar de sa bann dimoun la. "Wa abra'u ilayka mimma sana'a haula," yani al-mushrikin. "A'tadhiru ilayka mimma sana'a haula." Mo prezant mo exkiz pou sa bann la, pou seki zot inn fer. E "Wa abra'u ilayka mimma sana'a haula," enn lot group dimoun, se bann mushrikin, ki mo disosie mwa, koumadir mo lav mo lame. Mo pa avek zot, mo disosie mwa depi seki sa bann la inn fer, donk sa bann mushrikin, ki zot pe fer? Zot pe lager kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "Thumma taqaddama fastaqbalahu Sa'd ibn Mu'adh." Alor, Anas ibn Nadr, li pran so zarm, li ale, li rant dan batay la. E la, ena enn konfizion total. Ena pe sove, ena pe ale, pa kone ki pou fer. Inn tann dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann la inn fini touy li, alor ki li pa vre, Shaitan inn fann sa rimer la, e bann mousalman dan pozision difisil. Donk, li pas kot enn gran sahabi ankor ki apel Sa'd ibn Mu'adh, radiyallahu anhu. Faqala, "Ya Sa'd ibn Mu'adh, o Sa'd ibn Mu'adh, al-jannatu wa Rabbi an-Nadr." Mo fer serman lor An-Nadr, so Rabb. An-Nadr, se so papa. Donk, mo fer serman lor mo papa so Rabb. Donk, lor Allah subhanahu wa ta'ala, ki al-jannah, inni ajidu rihaha min duni Uhud. Mo pe gagn parfin jannat pli pre ki Uhud. Sa plas kot zot pe lager la, Uhud la mem la. Li dir koumsa, mo pe gagn parfin jannat pli pre ki Uhud. Alor, sa bann oulama explike ki li posib ki li deza pe gagn parfin jannat, me li posib osi ki se enn fason exprime. Nou trouve ki kantite elokans li ena, sa dimoun la. Get kouma li finn dir, mo prezant mo exkiz pou sa bann la, alor mo disosie mwa avek sa bann lezot la. Alor, li ena balagha ladan, hein? Alor, get kouma li exprim sa avek Sa'd ibn Mu'adh, mo pe gagn parfin jannat pli pre avek Uhud. Faqala Sa'd, Sa'd ibn Mu'adh, radiyallahu anhu, li dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, posibleman apre, "Fama stata'tu ya Rasoulallah ma sana." Ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, mo pa finn kapav fer kouma li linn fer. Kouma Anas pe fer la, Sa'd dir, mo pa'nn kapav fer kouma li. Savedir, sa kouraz ki linn montre la, sa determinasion kouma linn fons dan, kote bann, kont bann koufar. Alor, li dir koumsa, mo pa'nn kapav. Qala Anas, lerla Anas dir, Anas, setadir sa Anas la, se lot Anas, Anas bin Malik. Alor, Anas ibn Nadr, radiyallahu anhu, li finn al dan lager kont bann koufar e li finn shahid. Lerla so neve, Anas bin Malik, radiyallahu anhu, li dir, "Fawajadna bihi bid'an wa thamanina darbatan bis-sayf, aw ta'natan bi rumh, aw ramyatan bi sahm." E nou finn trouv, savedir kan zot inn rekiper so lekor, zot inn trouv plis ki 80. 80, wa bid'a. Bid'a, se enn sif ant 3 ek 10. Donk, ant 83 ek 90, pli presizeman, nou finn trouv finn gagn kout lepe. Nou finn trouv finn pik li avek lans, rumh, e nou finn trouv li gagn kout fles. Plis ki 80 plas dan so lekor. Imazinn ki linn pase ladan. Imazine ki kantite determinasion, ki kantite lwin linn ale dan ran bann lennmi. Pou linn gagn plis ki 80 fwa. Bann la finn bizin atak li plis ki 80 fwa pou li shahid. "Wa wajadnahu qad qutila wa mathala bihi al-mushrikun, fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bi bananihi." E nou finn trouv li, donk zot finn touy li, wa mathala bihi, e zot finn mitil li. Zot finn, kouma dir, devizaz li, zot finn mitil so lekor, a tel pwin ki nou pa'nn kapav rekonet li. Kisannla ki'nn rekonet li? So ser. So ser inn vini, inn rekonet li kouma? Atraver so bann bout ledwa. inn rekonet li atraver so bann bout ledwa. Donk, sa kalite la, bann mushrikin inn mitil li. Alor, قال أنس, lerla Anas bin Malik radiyallahu anhu, li dir, كنا نرى أو نظن, nou ti trouve e nou ti pe panse, أن هذه الآية, ki sa ayat la, ayat ki finn revele, نزلت فيه وفي أشباهه, ki sa ayat la finn desann lor li sa, inn desann pa lor li, inn desann pou li sa, ouswa pou bann dimoun ki parey kouma li, kouma Anas ibn Nadr. Ki ayat sa? من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. من المؤمنين, parmi bann mu'minin, parmi bann krwayan, رجال, ena bann dimoun, صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Zot finn realiz seki sa promes ki zot inn pran avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zot finn res ferm, zot finn res vre a zot promes ki zot inn fer. Li ti dir, apre Badr, li ti dir, si Allah fer mwa temwagn enn lot lager, li pou gete ki mo fer, e li finn montre ki li fer, so determinasion. Donk, pena boukou explikasion pou done ladan la. Nou tann sa zistwar la mem, li fer enn lefe lor nou. Alor, nou tir sa leson mujahada ki sa sahabi la inn fer. Li finn telman sagrin ki li pa'nn partisip dan Badr, kot, kouma dir, li finn compensate dan Uhud. E nou get so kouraz. Alor, bann kiksoz inportan ki nou souligne la, so kouraz, so determinasion. Linn tini ferm lor promes ki linn fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sa moman difisil la, imazine ki kantite lwin linn rantre dan ran bann kuffar, ki sa determinasion li finn ena la. Kot linn zwenn bann gran, gran sahaba kouma Saad ibn Muaz radiyallahu anhu, bann la pa'nn kapav fer kouma li. Alor, sa sete Anas ibn Nadr radiyallahu anhu, enn de bann gran sahaba ki finn tonbe Yawm Uhud, me ofet zot pa finn tonbe, zot finn elve. Allah subhanahu wa ta'ala finn elve zot ran kouma bann shuhada. Donk nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah fer nou tir leson depi sa bann sahaba la, zot bann zistwar, e ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou ansam avek zot Yawmul Qiyamah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.